Mejuah-juah man banta kerina turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Perlebe patut kita ngataken bujur man Dibata, i bas lias ras perkuah ateNa, i ja enggo ipadankenNa kita i bas kebaktin pekan doa wari si pepituken, e me wari si pendungi pekan doanta i bas tahun enda. Kebaktin pekan doanta tahun enda ngajuk ras ngiahken kita, segelah ertoto la erngadi-ngadi. Kita megegeh i bas ndalani kegeluhen enda, e me erkiteken gegeh ras penampat si rehna i bas Dibata nari. Marilah sipesikap pusuh ras perukurenta guna mengketi kebaktinta. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si kundul bas Kinirajan Surga, bujur Bapa isehken kami man baNdu i bas paksa enda. Erkite-kiteken enggo ka itemani Kam kegeluhen kami i bas kerina aktivitas kami wari enda. Kerinana enggo erdalan alu mehuli. Terlebih pe Bapa enggo ka ipadankenNdu kami muat bagin i bas kami ngikuti pekan doa wari pepituken, ntah pe wari terakhir i bas tahun enda. Bapa, erpengarapen kami maka hadir Kam ku tengah-tengah kebaktin kami enda. KuasainNdu kami kerina alu KesahNdu si Badia. Terlebih man kemahenNdu pendeta kami, si mimpin ras pe si nehken kataNdu i bas paksa enda. Kam tetap si nemani, si mereken gegeh, si mereken kepentaren, gelah alu bage Bapa, kataNdu si pesehna man kami perpulungenNdu, banci enda ierti dingen iangka kami, terlebih banci pe ijadiken kami jadi ciken ras tendang i bas geluh kami setep-tep wari. Temani Kam dage kebaktin kami enda, Bapa, i bas pemenana seh kari pendungina pe. Janah i babo si kerina, alemi pe kerina salah dosa ras kekurangen kami, gelah metunggung kami rusur i teruh perkuah ateNdu. Bujur Bapa, reh kami ertoto man baNdu, erkelang-kelangken AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, penebus dosa kami. Amin. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 202, siendeken kari bagin si pemena saja. I bas gelar Dibata Bapa inganta nehken pertoton. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si jadi kelang-kelangndu nehken pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati kam guna nehken pertoton. Malem atendu erkiteken seh wari enda, Dibata tetap ncidahken lias ras perkuah ateNa, si tetap megiken pertoton kalak si erkiniteken. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Meriahlah atendu i bas kam erpengarapen, megenggenglah kam i bas kiniseranndu, janah ertotolah kam man Dibata la erngadi-ngadi. Roma 12 ayat 12. Erpalasken kata Dibata enda sipuji Ia, alu ras kita rende Kitab Ende-enden 270 ayat 1. Kinata kegeluhen manusia i bas ertoto. Dibata sikap katawari pe ndekehken pertoton kalak si erkiniteken. Ngaku aku, Tuhan, kurang kal aku tutus ertoto ras anem gia kusehken pertotonku, megati kurang tek aku nandangi pertotonku. Ola aru atendu, Dibata meteh kai si mehulina guna isehkenNa man anak-anakNa. Ngaku aku, Tuhan, megati tupung i bas paksa lit perbeben, ntah kiniseran e saja aku ertoto. Tuhan, alemilah aku. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 76 ayat 1 siendeken dua kali. Padan Dibata man si ngakuken kiniela tunggungenna. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu si erkadiola, dingen nggit jera i bas dosa ras kelepakenndu. Nina Tuhan, "Ola aru atendu kerna kai pe, tapi bas kerina pertotondu, pindolah man Dibata kai si iperlukenndu, janah pindolah rusur man baNa alu pusuh si dem pengataken bujur." Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka rende kita muji Tuhan, Kitab Ende-endenta 171 ayat 1. Mari ras kita ertoto, mindo gegeh kepentaren man Tuhanta, bas kita ngurati Pustaka Si Badia. Ertoto kita. Ku adep-adepenNdu si badia, Tuhan, reh ka kami ertoto alu meteruk ukur. Tek kami meriah ukur Tuhan, kami anak-anakNdu. Tetap ertoto la erngadi-ngadi ku Kam. I ja paksa enda i bas sura-sura kami erlajar kerna kataNdu bagi tersurat bas Pustaka Si BadiaNdu. Mindo kal kami gelah Kam si ngajari, mimpin, perlengkapi kami kerina. Subuk kemahenNdu i bas ngerana nuriken kataNdu, bage pe perpulungenNdu si ndekehkenca. Buka kami pusuh perukuren kami, Tuhan. Ibere kami siat ringan kataNdu i je, gelahna arah kataNdu seh man kami paksa enda ipengasup Tuhan kami, guna ertoto la erngadi-ngadi, sebab pertoton e kesah kegeluhen kami. Reh kami bandu, nehken pingko-pingko pengarapen kami, i bas lias ate Tuhan Jesus, Juru Selamat kami. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungenta, Perbahanen Rasul-Rasul bindu 10 ayat 1 seh ayat 4. Kisah Para Rasul pasal 10, ayat yang pertama sampai ayat yang keempat, nina kata Dibata bagenda tersurat. Petrus ras Kornelius. I Kesarea lit sekalak dilaki gelarna Kornelius. Ia sekalak komandan i bas pasuken tentera Romawi si gelari pasuken Itali. Ia kalak si tutus i bas agama. Ia ras isi jabuna nembah man Dibata. Isampatina kalak Jahudi si musil, janah la erngadi-ngadi ertoto ia ku Dibata. Sekali jadi, kira-kira jam 3 karaben ialokenna sada pengenehenen. I bas pengenehenna idahna alu tangkas sekalak malekat Dibata bengket ku bas rumahna, nina malekat e man bana, "O Kornelius." Itatap Kornelius malekat e alu dem kebiaren, janah nina, "Kai, Tuan?" Erjabap malekat ndai, "Pertotonndu enggo ibegiken Dibata. Enggo idahNa kai si enggo ibahanndu nandangi kalak si musil, janah enggo ingetNa pe kam." Seh i jenda. Si jadi tema man banta, ertoto la erngadi-ngadi. Mejuah-juah man banta kerina. Meriah ukurta enda wari berngi pepituken, berngi terakhir kita ngelakoken kebaktin Pekan Doa tahun 2021 enda. Enggo mbue sibegiken Kata Dibata kerna ertoto e. Adi temanta berngi enda, ertoto la erngadi-ngadi. Malcolm Brownlee i bas bukuna Pengambilan Keputusan Etis nina ngataken bagenda, "Doa dipandang bukan hanya sebagai jalan memohon bimbingan Tuhan untuk keputusan-keputusan yang sukar, tetapi juga untuk mengakrabkan kita dengan Tuhan. Doa dengan cara, tujuan, dan intensitas, em waktu, rutinitas, uga usurna, yang baik akan memampukan kita untuk semakin mengerti kehendak Tuhan untuk kita terima dan lakukan di dalam kehidupan kita." Enda me nina Malcolm Brownlee tentang uga kin ertoto e. Janah siidah ndai bas konteks natsta, uga Kornelius si paksa e lenga bo jadi kalak Kristen. Ia labo kalak Israel, labo kalak Jahudi, tapi nina, ia kalak si tutus i bas agama. Kornelius enda sekalak kapten, e maka jabatenna komandan bas pasuken kenturion. Si gelari pasuken Itali, kenturion enda e me pasuken elit. I bas pemerintahen Roma paksa si e. I ja kenturion enda, adi bas sejarahna nina, ikut menentuken ise kaisar Roma berikutna. Janah menurut catatan kitab Perbahanen Rasul-Rasul, maka Kornelius me kalak non-Jahudi pemena si jadi Kristen. Jadi paksa e kalak Jahudi lit i teruh jajahen kalak Roma. Ia sekalak komandan pasuken, pangkatna kapten. Ertina, bas kegeluhen si tep-tep wari, Kornelius pe bergabung nge enda, bergaul, berinteraksi ras nterem kalak, termasuk kalak Jahudi, kalak Israel. E maka, enggo me idahna uga kalak Jahudi enda tutusna eragama, tutusna erdibata. Ia ras isi jabuna nembah man Dibata, enda ngatakenca, maka kepeken Kornelius tidak hanya seorang komandan pemimpin bas pasuken. La terjeng sekalak si ngasup ngaturken pasukenna. Tapi ia pe pemimpin, kepala, si ngaturken jabuna, mahanca seisi jabuna, ndeharana ras anak-anakna nembah man Dibata, ras kalak si tutus i bas nembah e. Tekam enda pe penting kel ari. Tekam man lit jelma e daratah ia hebat sebagai pemimpin. Ternyata rumahna la terpimpinna, jabuna la terpimpinna, lit kangkap bage. Daratah luar biasa, disanjung-sanjung, dipuji-puji kalak, tuah kade bakaten kalak, kehebatenna. Ternyata i rumah tidak ada apa-apa yang bisa dia lakukan, yang bisa dia berikan. Kornelius la bage. Sebagai komandan pimpinan darat, i rumah pe jabuna sikap iaturkenna. Janah nina ndai, isampatina kalak Jahudi si musil janah la erngadi-ngadi ertoto ia ku Dibata. Amin pe Kornelius labo kalak Jahudi, janah kalak Jahudi paksa e lit i teruh jajahen kalak Roma. Tapi man Kornelius, hakikat penembahenna man Dibata e mahanca semua manusia sama di hadapannya. E maka labo bana soal kalak Jahudi la Jahudi, si penting kai si banci bahanna, kai si banci lakokenna guna nampatisa. Enda ngatakenca, penembahen Kornelius man Dibata, adi senaken ndai nina, ia kalak si tutus i bas agama, la erngadi-ngadi ertoto ia ku Dibata. Berarti ibadah penembahenna man Dibata e la ngadi terjeng kegiatan seremonial, ritus, sebatas ersembah, erkebaktin, ertoto. Tapi geluhna pe ibadah. Ibadah e, e me uga geluh menjadi pelayanan. Uga geluh e menjadi penembahen man Dibata, menjadi pelayanan man Dibata ras man teman manusia. Itu yang dilakukan Kornelius. Ertina lit hubungen si la terpisahken, konsideren antara uga ia ku Dibata ras kai si lakokenna man temanna manusia. Ras bage ka situhuna hakikat ibadah. Sabap ibadah e labo terjeng erkebaktin Minggu, PJJ, PA, labo terjeng ngoge Pustaka Si Badia, ertoto, rende ras si debanna kerina, hubungan pribadi dengan Tuhan. Tapi ibadah e pe menyangkut uga geluhta e sipakeken, sipergunaken, maba erti si mehuli man kalak si deban. E maka nina ndai sekali jadi kira-kira jam 3 karaben ialokenna sada pengenehenen. Idahna sekalak malekat Dibata bengket ku rumahna, janah ilebuh malekat ndai ia. Nina malekat ndai, "Pertotonndu enggo ibegiken Dibata, enggo idahna kai si enggo ibahanndu nandangi kalak si musil, janah enggo ingetna pe kam." Ertina bapa nande turang senina perpulungen si kelengi Tuhan, si idah ndai i jenda, uga Dibata mperdiateken Kornelius. Amin pe situhuna, kai si lakokenna, ertoto la erngadi-ngadi, nampati kalak musil, berbagi dengan apa yang ada padanya dengan orang lain. Labo gelahna Dibata mperdiateken ia, membalas dia dengan hal yang sama. Sabap ietehna itu merupakan kewajibanna, itu merupakan ucapan syukurnya, pengataken bujurna man Dibata kerna kai si enggo ialokenna i bas geluhna. E maka tersengget nge ndai ia ketika Tuhan nuruh malekatna reh jumpai ia. E maka nina ndai, itatap Kornelius malekat e alu dem kebiaren, janah nina, "Kai Tuan?" Sapaan Kornelius man malekat e ncidahken ia sekalak si meteruk ukur, seorang yang rendah hati, amin pe paksa e dia memiliki jabatan, kedudukan, pangkat si cukup terhormat i tengah-tengah masyarakat. Tapi kiniteruken ukurna, kerendahen atina, mahansa malekat ndai isapana alu sebutan Tuan. Perpulungen si kelengi Tuhan. Bagem kepeken siidah arah kata Dibata seh man banta bas paksa enda. Ertoto la erngadi-ngadi. Erkiteken bagi rusur sikataken bahwa doa adalah napas hidup orang percaya. Ertoto e me kesah kegeluhenta. Jadi, erkiteken em kesah kegeluhenta. Banci kataken, tupung kita ertoto la erngadi-ngadi, senantiasa berdoa, tetaplah berdoa. E ngatakenca tetap denga kita erkesah. E mahanca pertendinta, spiritualitasta, tetap mendapatkan energi, kekuatan yang baru dari Tuhan. Alu bage banci sidalani terus wari-wari kegeluhenta. Sidalanken tanggung jawabta bagi si ngena ate Tuhan i bas geluhta. Terlebih bagi senaken ndai bas invokasionta. Meriahlah atendu i bas kam erpengarapen. Megenggenglah kam i bas kiniseranndu, janah ertotolah kam man Dibata la erngadi-ngadi. Ena telu hal si la terpesirang bas kegeluhen. Erpengarapen ertina ngarapken nimai si langa idah, sesuatu yang belum menjadi kenyataan. E maka gelah banci tetap sabar kita nimai kai si iarapken kita. Nina la banci lang meriah ateta. Ya, kita membawa sukacita. Jadi istilahna nina, ya, bawa santai. Bikin bawa santai, nikmati hidup. Riahken kualitna, alu bage nina tidak terasa hari-hari itu berganti. La kita bosan bas nimai kai si iarapken kita. E maka bas kita ermeriah, bas erpengarapen e, tah katawari gia jadi kai si iarapken kita. La sempat kita kelsehen, la sempat kita medu, la sempat kita jungut-jungut. Megenggenglah kam i bas kiniseranndu. Kiniseran e menekan kita, merat siakap latih, siakap babasa. E maka megenggeng nina, kita bertahan. Ya, kita bertahan. Kita mencoba menguatkan diri. Jadi, adi gambar-gambarken kami deh kam. Yesus pernah katakenna man murid-muridna, man banta pe, "Cerdiklah kam bagi nipe." Cerdik bagi nipe. Adi sinen tekam kai kin kecerdiken nipe. Nipe ah, adi masuk tena ku sada ingan, ku sada lubang, banci istelna sedemikian rupa, maka takalna banci pih-pih. Agak pih-pih ia. E maka kitik pe ruang e banci ku bas. E maka adi lit si man pangan, banci bukana rahang ni galang. E maka banci ngetekam nipe ne asa bites te galangna, bendutna anak babi. La logika e, tapi masuk. Kambing pe bendutna, ke kira-kira. E maka adi lit kencang bahaya, lit masalah, ancamen kapna bana, nipe biasa mis angkatna takalna. Angkatna takalna, icidahkenna gegehna, icidahkenna kekuatenna. E megenggeng e. Artina, ketika dalam posisi bertahan, la nggit teridah lembek, la nggit teridah lemah. Tapi cidahkenna ia paguh, megegeh. Gelahna si mengancam ia berpikir dua kali, lanjut atau tidak. Jadi megenggenglah kam i bas kiniseranndu nina e. Kita berusaha menciptakan, memunculkan energi kekuatan baru bas dirita. Gelah uga kal gia beratna kiniseran e, kita tetap mampu untuk bertahan. Janah ertotolah kam man Dibata la erngadi-ngadi. I bas kita erusaha ermeriah ate bas erpengarapen. I bas kita megenggeng ngalaken kiniseranta e. Kuncina, ngasup kita ndalanken si dua e, bas kita ertoto man Dibata la erngadi-ngadi. Gelah kai? La terjeng pemetehta si pakeken kita ngantusi kiniseran e, ngantusi situasi e. La terjeng gegehta si pakeken menghadapi situasi si lit e. Tapi i bas ertoto e si pindo gegeh penampat, kuasa kepentaren Dibata ngajari kita. E menguatken kita, e engkuhi gegehta si terbatas e. Alu bage maka, si dua ndai, meriah ateta bas erpengarapen, megenggeng bas kiniseranta, banci tetap silakoken. Terlebih bas pandemi COVID-19 enda, si la sieteh ndigan enda ngadina. Tapi tek kita, bas kita ertoto la erngadi-ngadi man Dibata, i bas kita erpengarapen bahwa ini akan berakhir. Tah lit denga ge keralap virus e, tapi kita semakin dikuatkan untuk itu, vaksinasi enggo dalanken. Bas kita megenggeng ndalani wari-wari kegeluhenta. E mahanca situasi si lit enda la nirangken kita ras Dibata, tapi ngerembakken dirinta ras Dibata. Bage me bapa nande turang senina perpulungen si kelengi Tuhan. Arah kata Dibata seh man banta bas berngi enda, mpengasup kita ncidahken eksistensinta, jati dirinta, hakikatta sebagai kalak si tek. Kalak si erkiniteken, anak-anak Dibata, sikerajangen Dibata e, e me tetap ertoto. Ertoto la erngadi-ngadi, berdoa senantiasa, gelah alu bage bagi ningen kami ndai. Relasinta, komunikasinta, persadanta ras Dibata tetap terjaga. Gegeh kuasana terus maler man banta. Bage pe ngasup kita ngangkai kerina sura-surana, kerina rencanana, i bas kerina kejadin-kejadin i tengah-tengah geluhta. Mari ras kita ertoto. Reh kami ngataken bujur man bandu, Bapa. I bas paksa enda pe enggo ka idengkehken kami katandu. Pasu-pasu kal katandu si enggo sehken kemahenndu. Pasu-pasu kal kami kerina, gelah ngasup kami ngangkai ras ngaloken katandu e. Idah buahna, i bas kami ndalanken tema si seh man kami paksa enda, e me ertoto la erngadi-ngadi. Kam tetap erdahin i bas geluh kami arah KesahNdu si Badia, gelah meriah ukur kami ndalanken kai si suruhNdu e. Arah Tuhan Jesus reh kami ertoto man bandu, Bapa. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, kalak si tek, i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta ngakukenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, sokeliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, ndusur ku doni kematen, peteluwariken ku keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkeluhen arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Tene reh me Ia pagi, ngaraken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ersikap kita lako ngendesken persembahenta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta man Dibata, nina i bas Pilipi 4 ayat 19. Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlunndu. I herta ngendesken persembahenta, rende kita Kitab Ende-endenta 354, siendeken ayat si pemena saja. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu Bapa, pasu-pasundu si enggo ialoken kami, sada bagin iendesken kami bandu sebagai persembahen pengataken bujur. Pasu-pasulah persembahen si iendesken kami. Pasu-pasu pe tetap kegeluhen kami rikutken seisi jabu kami. Gelah bas Kam mereken wari kegeluhen e sehat mejuah-juah kami kerina. I bas kami erdahin, cari, berusaha ndatken rejeki guna keperlun geluh. Tuhan masu-masusa, bereken rejeki guna kami, gelah tercukupi kebutuhen-kebutuhen geluh kami. Bahan Bapa gelahna perpulungenndu ncidaken orat nggeluh selaku kalak si erkiniteken, e me ertoto la erngadi-ngadi. Sebab pertoton e ieteh kami, kesah kegeluhen kami. I bas kami ertoto e, datken kami geges si mbaru bas Kam nari, guna ngasup kami ndalanken tanggung jawab si iampekenndu man kami sekalak-sekalak. Tuhan, jayam tetap geluh kami, pasu-pasundu kesehaten kami, gelah kami si sehat tetap sehat mejuah-juah, si paksa genduari lit si sakit, nese penakitna salih jadi kesehaten. Pasu-pasundu jabu-jabu perpulungen Tuhan, gelah kuh keriahen ukurna, arah pemere-pemere si iberekenndu e, erpalasken lias ras keleng atendu nandangi ia. Tuhan, i bas wari Minggu pepagi, Minggu tanggal 23 Mei, bas kebaktin jam 6 ras jam 9, ilakoken kami belakon persadan si badia, nutup kebaktin pekan doa GBKP si enggo pitu berngi ilakoken kami enda. Pasu-pasundu, bereken man kami wari kegeluhen, gelahna banci kami erkebaktin Minggu, ikut buat bagin i bas lakon persadan si badia, subuk deba perpulungenndu pulung tengah-tengah gereja enda, gereja GBKP Simpang Selayang, deba ngikuti kebaktin e i rumahna nari sekalak-sekalak. Tapi la kurang keriahen ukur kami, sebab i ja gia kami erkebaktin ersembah man bandu e, Tuhan hadir i je. Igejapken kami pimpinen pengajarenndu, igejapken kami pasu-pasu Tuhan. Bapa, temani kami terus bas geluh kami, gelah bas kerina dampar kegeluhen si jadi man kami. Gejapken kami keleng-keleng atendu kami, alu bage tetap setia kami ngikutken Kam. Kuhindu sempurnakenndu pertoton kami, isehken kami ku Kam, i bas sada gelar, Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Mari sisehken perpadanen man Dibata. Kinata kegeluhen enda erpaksa-paksa kam, selaku kalak si erkiniteken arus la ncidahken orat nggeluh, ertoto la erngadi-ngadi. Erpadan aku, Tuhan, tetap aku njumpai Kam lako melasken kerina kecibalku arah pertotonku. Kuga gia sekali kecibalndu, erpengendeslah man Dibata, bahanlah si kerina alu ertoto. Ertotolah i bas bukuna alu kuasa kesah. Tutuslah kam i bas ertoto, ertotolah rusur guna kerina anak-anak Dibata. Erpadan aku, Tuhan, kupakeken me kataNdu, ertoto aku la erngadi-ngadi. Guna mpetuguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Tuhan alu rende Kitab Ende-endenta 202 ayat 3 siendeken dua kali. Mari ras kita ertoto melasken pertoton Tuhan bagi enggo iajari Tuhanta Yesus ajar-ajarNa, ninta ertoto. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami i doni si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah dingen bengketilah kegeluhenndu. Tetaplah sehken pertoton la erngadi-ngadi. Sebab nina Dibata, "Perbahan si Kukataken pe man bandu, adi ertoto kam bage pe mindo, janah tek maka enggo ialokenndu, ibere Dibata nge man bandu kai pe si ipindondu, guna mpegegeh kam, alokenlah pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari." Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibata erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin.